Nyob zoo na yom, hnub no ces kuv kuj yuav los tham me ntsis txog ntawm qhov hais tias xws li peb ua neeg nyob no es koj mus tom tej koj yeej tsis pom muaj noog li, tab sis tos nco noog cia li tso quav lo yus lawm xwb. Es koj yeej ntseeg tau tias yeej tsis muaj noog lossis koj yeej tsis pom ib tug noog li, tab mas ua cas cia muaj ib ntab quav noog lo rau ntawm yus tej tes lossis yog lo rau ntawm yus tej khaub ncaws lossis lo rau yus tus kheej ib qho qhov tej kuv xij no ces yus yuav ua li cas thiaj yuav pab tau rau yus tus kheej no na. Mas kuv kuj muab sib tham cov ntsiab lus no me ntsis kom nej cov uas tom qab no lossis nej tej tus ho tsis tau nkag siab no lawv thiaj li nkag siab zoo ntsis. Ces qhov kuv yuav muab tham no lauj no mas tiag tiag mas tsis tsim nyog muab coj los tham na. Tej laus lauj no ces luag tias tej no ces yog lus zais xwb. Thaum ub no ces tej laus ces koj mus thov luag kom luag qhia koj ces luag yeej tsis qhia. Koj tsis txheeb ze luag, luag tsis yog koj niam koj txiv no ces koj tsis poob nyiaj mus ntiav luag mus thov luag mus ntiav txog nqi ces luag yeej tsis qhia koj. Tab sis kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau tus txiv ntxawm uas koj kuj muaj lub siab dawb siab dav, koj kuj qhia qhov no rau kuv, ces hnub no kuv kuj yuav muab tham tso rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau paub. Es yog hais tias nej cov twb tsis txawj lawm no los kuj ib leeg kuj txawj mus lawm ib yam. Ho yog nej cov tsis tau txawj tsis tau paub txog no los nej ho khaws coj mus kawm es yuav pab nej tus kheej. Kuv kuj vam thiab cia siab hais tias nej mloog kuv tham li no ces kuj yuav tham loj hlob los mus rau ib qho zoo, kawm los mus pov hwm nej poj niam me nyuam. Ua neej ces ib leeg kuj muaj ib lub neej, ces yuav tau kawm, tsis hais poj niam txiv neej los yuav tau kawm los pov hwm yus poj niam me nyuam, pov hwm yus tsev neeg. Lub sij hawm uas koj poj niam me nyuam muaj mob muaj nkeeg koj thiaj yuav pab tau lossis koj tus kheej ntsib es koj thiaj yuav pab tau. Mas tej laus hais tias xws li noog tso quav rau koj li no lauj no ces koj yuav muaj mob muaj nkeeg os lossis yuav muaj vij sub vij sw os lossis yuav muaj kev phem kev qias, neeg kws txaij swv neeg kws raug yuav poob rau koj lub xyoo ko lossis yog koj yuav muaj sab foob khaub thuas yuav raug rau koj es poob rau koj xyoo caiv a li ko no na. Mas kuv kuj peb tiam 21 no lauj no ces kuv kuj muab xav hais tias peb kuj tsis tshua ntseeg lawm. Tab sis kuv muab piv rau nej hais tias tej no ces tej laus coj los mus thiab tej kev cai no lauj no ces nws tsuas zoo li tej cua xwb, uas koj yeej tsis pom cua li, tab sis koj yeej ntseeg tau tias yeej muaj cua thiab yom. Ces cua ces tos koj hnov ces yeej tshuab raug koj lawm, tab sis koj yeej ntes tsis tau cua los tuav ntawm tes los nyem hais tias o cua zoo li no es kuv hnub no kuv muab cua coj los ntes tau cua lawm saib es cua tus zoo li no nws yog yam no no na. Tsuas yog koj hnov tias cua raug koj xwb los koj yeej tsis pom cua no na, es kom nej cov hluas tom qab no lossis tej txhia nej thiaj nkag siab. Mas qhov kuv yuav tham tom ntej no lauj no ces yog hais tias nej leej twg mus tom tej mus ua liaj ua teb lossis mus ua hauj lwm es nej tsis pom muaj noog li, tab mas noog cia tso quav los nej lawm no ces nej los na nej yuav tsum tau ntes nplooj lossis muab dab tsi so nej qhov quav noog mus. Tab sis nej los yuav los txog nej lub tsev xwb no ces nej txhob rawm maj nkag mus hauv nej lub tsev na. Nej yuav tsum los txog nraum zoov no ces xws li tias koj muaj tsev da dej no ces koj los hauv tsev da dej. Ho yog tias xws li koj muaj npem nuab tej niag thawv rau dej lossis tej niag xov dej koj qhov chaw uas siv dej na no ces koj los txog ntawm ko ces koj los, yog tias koj lub thawv dej no ces koj lub npem nuab na ces koj tias o koj lub thawv rau dej no. Ho yog tias koj tuam dej xwb es koj tsis muaj txoj xov dej xwb no ces koj tias koj txoj xov nqus rau koj tus dej niam dej txiv dej nyiaj dej kub no no na. Ho yog tias koj tsis muaj li ko nej muaj ib lub, raws li kuv pom cov laus thaum ub nej siv dab lug ib yam li hais ib lub tais rau dej na no ces nej los hais cov dej hauv lub dab lug ko xwb. Ho lossis yog txoj xov dej li kuv hais ntawd no ces nej los hais tus dej no na. Hais tias o koj tus dej niam dej txiv, dawb yog koj dawb, huv yog koj huv, ntshiab yog koj ntshiab. Ua ntiaj teb no ces huv ces yog koj huv tshaj, ntshiab yog koj ntshiab tshaj, dawb yog koj dawb tshaj, koj tus dej niam dej txiv dej nyiag dej kub dej dawb dej hu. Hnub no kuv tau mus tom teb mus ua hauj lwm na, qhov no ces nyob ntawm nej qhov hauj lwm, yog mus ua teb ne koj tias koj mus ua teb, yog koj mus hauj lwm ne koj tias kuv mus ua hauj lwm. Ces cia li muaj ib qho quav noog ho los lo rau kuv tus kheej lawm. Ces hnub no kuv los thov koj tus dej niam dej txiv dej dawb dej huv, ntshiab yog koj ntshiab, huv yog koj huv, dawb yog koj dawb, ces koj yuav muab yaug kuv qhov kev phem kev qias, kev vij sub vij sw vij ploj vij tuag vij neeg kws nraug, yog 112 txog kab phem, 112 txog kev qias, yog kuv no ces yog tias yog koj no ces koj tias yog kuv ntag no, kuv no, ho yog tias yog koj poj niam no ces saib npe hu li cas ces koj tias kuv tus poj niam tuav lub npe. Ho yog koj me tub me nyuam no ces koj tias kuv tus me nyuam no, tus tub hlob lossis tus ntxhais hlob lub npe hu li cas no ces koj tuav nws lub npe na. Ces koj yuav los yaug, yaug kev phem kev qias kev nyuaj siab ntxhov plawv, yuav yaug mus rau nruab luaj, yaug mus rau nruab av, yaug cuaj hnub tsis nto tawm tuaj, yim niaj tsis nto tawm los, koj tus dej niam dej txiv, dawb yog koj dawb, huv yog koj huv, ntshiab yog koj ntshiab. Koj yuav muab yaug mus rau nruab luaj, yaug mus rau nruab av, cuaj hnub tsis nto tawm tuaj, yim niaj tsis sawv tawm los, kuv ncig yeej txog qab roob los, quav noog yuav tsis tso los, yuav tsis muaj ib qho quav noog yuav los poob, kuv ncig yeej txog qab tog los tsis muaj ib qho quav noog yuav los los. Ces hnub no kuv los yaug kev phem, yaug kev qias, yaug kev nyuaj siab ntxhov plawv, los yaug tag rau ntawm koj, kawg rau ntawm koj, koj muab yaug mus rau nruab luaj, yaug mus rau nruab av, yaug kom kuv ib txhis kaj, yaug kom kuv ib txhis zoo. Yog hnub twg txiv heev nees nws tsis tuaj kub, txiv heev nyuj tsis tuaj kaus no ces kuv qhov kev phem kev qias, kev vij sub vij sw, vij dab vij npog, vij ploj vij tuag, vij kev nyuaj siab ntxhov plawv 112 txog kab phem tsis nto tawm tuaj, 112 txog kev qias tsis sawv tawm los. Kuv muab yaug ces yaug tag rau ntawm koj, yaug ces yaug kawg rau ntawm no. Kuv nce toj los zog loj, kuv nqis hav los zog nchav, nce toj kuv yuav mus ua tau noj, nqis hav kuv yuav mus ua tau haus, nce toj kuv tsis tshau roj, nqis hav kuv tsis tshau ceg. Nce toj kuv mus nce toj los kuv mus thum txiab, kuv mus nqis hav los kuv mus thum lam. No ces koj hais li no rau ntawm qhov dej ko yog, ces koj mam li seb los koj txhais tes no ces koj hais tias, hnub no ces yog noog tso quav los kuv txhais tes no ntag no, ho yog tias los koj lub tsho no ces yog los koj txhais tes ne, koj tias los ntawm kuv txhais tes no no ces kuv muab koj qhov dej niam dej txiv, dej nyias dej kub, dej dawb dej huv, koj ntxuav kiag qhov no mus ntag na, los rau kuv txhais tes no, ces kuv daus koj coj los ntxuav no lossis tso koj coj los yaug no, ces koj yuav yaug ib txhiab yaug ib txhis, kom kuv nyob khaj yaug lawm ib txhiab, kom kuv nyob khaj yaug lawm ib txhis, kom kuv nyob nqua. Kuv yuav nyob ib txhiab nyob ib txhis, nyob tsis muaj mob nyob tsis muaj nkeeg, kuv yuav nyob thum txiab nyob thum lam. Kuv yuav ncig yeev txog qab roob los kom kuv nyob tus plaub dawb qav paug xws li cas txoob, kuv ncig yeev txog qab tog los kom kuv yuav nyob ib tug dawb hau qav paug xws li cas dos, kuv yuav cuaj hnub los nyob tsis qis neeb, yim niaj los nyob tsis qis yaig. No ces ho yog hais tias koj ho tso quav los koj lub tsho no ces koj muab hle lossis lub ris ces koj muab hle ntxhua no ces koj hle los yaug ko na. Koj tias koj tus dej niam dej txiv, dej nyias dej kub, dej dawb dej huv, noog tso quav los qhov no ntag no ces kuv muab rau koj yaug, huv yog koj huv, ntshiab yog koj ntshiab ces koj yaug lawm. Koj yaug ces yaug tag nrho, koj yaug ces yaug tag nrho. Koj ntxuav ces ntxuav tag ntawm no, yuav yaug ces yaug kawg ntawm no, yaug mus rau nruab luaj, yaug mus rau nruab av, yaug kom kuv ib txhis kaj, yaug kom kuv ib txhis zoo, yaug kom kuv ntshiab li koj, huv li koj, dawb yog koj dawb, ces hnub no kuv muab rau koj yaug tag kev phem kev qias, kev nyuaj siab ntxhov plawv, vij ploj vij tuag mus lawm ces kuv yuav nyob ntshiab li koj, huv li koj. Nce toj los kuv yuav mus ua tau noj, nqis hav los kuv yuav mus ua tau haus. Kuv mus nce toj los yuav tsis raug plaub, mus nqis hav los yuav tsis raug ntug, mus nce toj los tsis nyuaj siab, mus nqis hav los tsis ntxhov plawv. Kev phem kev qias, kev vij sub vij sw, vij ploj vij tuag, 112 txog kab phem los koj muab ntxuav txhij, 112 txog kev qias los koj muab ntxuav txhua. Ces koj muab ntxuav mus rau nruab luaj, ntxuav mus rau nruab av ces kuv yuav nyob khaj nyob nqua, yuav nyob dawb nyob zoo na, mas kom kuv nyob dawb li koj, huv li koj, ntshiab li koj, koj tus dej niam dej txiv, dej nyias dej kub, mas ntxuav mas ntxuav tag ntawm no, yaug mas yaug kawg ntawm no na, yaug mas yaug xaus rau nruab luaj, yaug mas yaug xaus kawg rau nruab av xwb. Zeb tsis tawg paj mas tsis nto tawm tuaj, tsua tsis txi txiv mas tsis sawv tawm los no mas koj hais tag li no, no ces koj mam li los tsev na. Ces qhov no lauj no ces nws yog ib qho zoo kawg nkaus li uas koj tus kheej koj kawm tau ces yuav pab rau koj tus kheej. Peb ua neej nyob lauj no ces tsuas yog muaj kev kawm xwb. Ho yog koj tsis kawm zaum twg koj kuj mus thov luag xwb no ces yog qhov twg los koj kuj mus thov luag tas li ces luag kuj yuav saib yus tsis muaj nqis thiab. Ces ua neej nyob no ces peb tiam 21 no tsis hais tej laus thaum ub los sis raws li kuv xav xwb no ces dab tsi los yog tau kawm. Yus kawm no ces yog qhov zoo tshaj, yus kawm qhov tseem ceeb los pov hwm yus poj niam me nyuam los pov hwm yus tus kheej no ces nws thiaj pab tau koj. Koj kawm tau koj txawj lawm ces nws thiaj yog koj li, thiaj tsis muaj leej twg yuav txeeb tau, nws thiaj yog koj li tiag tiag. No ces kuv kuj vam thiab cia siab hais tias nej saib tag kuv qhov video no los nej kuj yuav comment rau kuv thiab kuj yuav chia sẻ tshem mus lwm tus sab nraud coob coob tug kom tom ntej no kuv thiaj li muaj siab mus tshawb fawb mus noog lawv tej laus coj tuaj tham rau saum no es peb thiaj tau ua kev kawm na yom. Es kuj nyob nyob zoo nej sawv daws na yom. Kuv kuj vam thiab cia siab hais tias yog nej tus txawj lawm los kuj tsis ua li cas, ib leeg kuj txawj mus lawm ib yam. Ho yog nej tus uas tsis tau txawj no los nej kawm tau los yuav pab rau nej tus kheej, yuav pov hwm nej lub cuab yim neej poj niam me nyuam los kom tsis ntsib los kav chawj, ho yog ntsib no los kom nej ho yuav pab tau nej tus kheej kom yus thiaj li tsis nyuab nyuab rau yus kheej na yom. Nyob zoo nej sawv daws na yom.